Wel, dwi'n siŵr yn ôl fy acen, da chi'n gofyn y cwestiwn i chi eich hunain o le dwi'n dŵad. Wel, dwi'n dŵad yn wreiddiol o Tennessee yn yr Unol Daleithiau. Dwi wedi bod yn byw yng Nghymru ers 1996, yn dechrau yn y Gogledd ac wedyn am 6 mlynedd yn y de, a symud yn ôl i'r Gogledd a dwi'n byw yma rwan. Mae gen i adnod i rannu heddiw sy'n siarad am oleni, am olau. Mae'n dod o'r Testament Newydd, o ail lythyr Paul at y Corinthiaid, penod 4 ac adnod 6. A mae'n dweud, ac mae'r Duw ddwedodd, dwi isio i olau ddisgrifio allan o'r tywyllwch, wedi'n goleuo ni a'n galluogi ni i ddangos fod ysblander Duw a'i hun yn disgleirio yn wyneb Iesu y Mesoea. A dwi'n licio'r adnod yma achos mod i'n gweld y cysylltiad rhwng yr adnod yma rhwng goleni, golau, a'r creu, sut mae Duw wedi creu popeth sydd. Yn llyfr cyntaf y Beibl, yr Hen Testament, sef Genesis, penod 1 ac adnod 1, mae'n dechrau efo adnod 1 wrth siarad am y dechreuad. Ond erbyn adnod 3, mae'n siarad am oleni, am olau yno yn y testyn. A mae'n dweud bod Duw yn dweud, dwi isio golau, dwi isio goleni, a mae goleni yn dod i fod. Felly, dyn ni'n gweld nerth Duw wrth greu goleni yn gynnar iawn yn y creu yma. Ond os da ni'n troi unwaith eto at yr adnod yn y Testament Newydd, efo Paul yma, da ni'n medru gweld bod y goleni yma, bod Duw yn rhoi yn ein bywydau ni, yn rhoi wybodaeth i ni. A mae'r wybodaeth yma yn arbennig. Mae'r wybodaeth yma am ogoniant, am ysblander Duw a'i hun, a bod hwn yn bosib i ni weld efo'r goleni yma, ond yn wyneb Iesu y Mesoea, Iesu Grist. Felly dwi'n hoffi'r ffaith bod Duw yn rhoi golau, goleni i ni fel Cristnogion. Hynny yw, mae'n rhoi Iesu a'i hun sy'n oleni i ni. A thrwyddo ef, da ni'n medru gweld popeth arall, da ni'n medru gweld popeth yn glir. Mae'n awdur Cristnogol sy'n enwog iawn o'r enw C.S. Lewis. Ella bod chi wedi darllen neu glywed am y Chronicles of Narnia a pethau fel hyn. Wel, dywedodd C.S. Lewis rhywbeth fel hyn. I believe in God as I believe in the sunrise. Not only because I see it, but because by it I see everything else. Felly, efo'r golau yma, efo'r oleni yma, da ni'n medru gweld popeth arall yn glir yn yr arglwydd Iesu Grist.